Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Namhlanje baphulaphula ndiniphatheleke lapha ke uba umbuzo omile into yokubana ke ingaba na lo mfana kaStuart Baxter ke uzawuhlala emile sebenzisa phaa uEric Mathoho kunye ke noDaniel Cardoso kule season, ngoba ke abantu abanintsi ke baphulaphula okanye ke abathandi ke bezemidlalo bebhola elikhulu abayithandi ke la combination ke kaEric Mathoho kunye ke noDaniel Cardoso. Bathi abanintsi la combination ke yile ibethise ke iqela leKaizer Chiefs ke kwisizini ephele, futhi ke bathi ke abanintsi ayilungi ke, kudala ke yazanywa ngabaqeqeshi abanintsi. Nam ke ndibangqinele ke abathandi bebhola, ngoba kuEric Mathoho mna ngokwendlela bendibona ngayo bendicinga uba inoba ke kule season Kaizer Chiefs ke ayizuba saphinde ke imsebenzise umfana omdala kunye noCardoso, bawuke ke babekwe phaa ebhentshini, bakhe bazame ke abafana abadala ke ukuzifuna, uke baphumle bafunde igame. Mhlawumbi ke abafana abadala ke bayalidinga ixesha ke lokubana ke bake baphunyuzwe, bake bafunde igame, babone ukuthi ke ingaba nayintoni na ethe yalutshintsho phaa kubo, ngoba ke abasaperform ke ngendlela erayithi. Kodwa ke ndinilandile nje umlando omncinci baphulaphuli, mhlawumbi ke sikhawulezile ulibala, sawukhumbula na into yokubana ke uEric Mathoho ngexeshikweni ke wayedefenda phantsi koStuart Baxter, umfana omdala ke wayedefenda ke nendodana ekuthiwa ke nguTefu Mashamayete. Eyona ndodana ke idlala kakhulu kulaa defender ke yanguTefu Mashamayete, ngoba nguyena yena ke wayequme le ndodana kaEric Mathoho, zazingaveli ke iimpazamo zakhe. Kodwa kwala nje into yokubana ke uTefu Mashamayete alishiye iqela leKaizer Chiefs ke wavela kuEric Mathoho ke izinto adume ngazo umfana omdala ke waneempazamo ezininzi, kwazofika kuDaniel Cardoso, nalapho kuCardoso umfana omdala ufike naye ke akavala sikhala, kwavele kwawes baphulaphula. Esicinga into yokubana ke njengoba iKaizer Chiefs ke isayine uAustin Dube, yasayina uNjabulo Ngcobo, ibibona ukuthi phaa kulaa centre back konakele baphulaphula, masike sibanike mhlawumbi ithuba lokubana ke ingenzeka uba umqeqeshi weKaizer Chiefs akafuni uvele nje abasuse, ulumke into yokubana naye kungathiwa hayi ufike wamosha, mhlawumbi ke ufuna nje ubanika nje ithuba lokugqibela emveni koko abasuse ngendlela ekuyiyo, azofaka namadodana amabini kona uAustin Dube kunye ke noNjabulo Ngcobo. Indawo yabo phaa kulaa centre back ikhona baphulaphula, futhi ke loo nto layithandabuzeki, yeyabo laa ndawo. Ngokokugqibela baphulaphula, into endifuna uyigxinisa ukuthi kawuthi kuphela le sizini lo mfana kaCardoso noMathoho bawe behlele ebhentshini, kobe kusebenza phaa uAustin Dube ke noNgcobo. Masibanike nje ithubanyana elincinci phaa abaqeqeshi beKaizer Chiefs, bajonga abakujongayo kona laa defender leya yekaDube kunye ke noNgcobo. Eric Mathoho nomfana omdala ke kaCardoso noko kuthande ukuba nzima ukuya phaa kuHlante, umfana kaHlante naye ndithanda ngoba umfana omdala ingathi ubulahleka, mhlawumbi ke naye uzawujonga okokugqibela kule metsha ngomso kukakuthathu kufakwe phaa uMabiliso, ajongwe naye umfana omdala. Khaningene ke nani ke baphulaphula nesito yokubana ke niva njani ke ngale nto kaMathoho noCardoso, nize ke ningakhohlwa ke usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.